Zdravo, moje ime je Sara. U prethodnoj prezentaciji vidjeli smo kako se u okviru Moodle platforme dodaje novi kurs. A sada ćemo saznati nešto više o internetu u funkciji podržavanja nastave elektronskog učenja. Pričat ćemo o tome na osnovu onoga koliko prosječan učenik može da upije gradivo, koliko uključivanje dodatnog materijala sa interneta može pomoći da se to upijanje poboljša. Hajde za početak da vidimo koliko prosječan učenik može upamtiti tokom časa. Svega 10% onoga što pročita ostaje u njegovoj memoriji, a 20% onoga što čuje. Neznatno više upamti ukoliko je gradivo prikazano grafički, te vizualno može zapamtiti 30%. Ukoliko se ovo ukombinuje, dobijamo procenat od 50%, što znači da sa jednog tradicionalnog časa gde nastavnik predaje lekciju, a učenik uredno prati, gledajući i slušajući, on sa sobom kući može poneti polovinu gradiva. Ako se uključi diskusije među učenicima, gde oni imaju vremena da razmisle i razmene mišljenje o nekoj temi, ovaj procenat raste na 70%. U slučaju gde se u samu nastavu uključi neka praktična vežba ili na bilo koji drugi način učenik ima mogućnost da doživi ono o čemu se trenutno uči, procenat zapamćenog može biti i do 80%. Neverovatnih 95% dobijamo ukoliko đak ispredaje deo gradiva, jer se u tom slučaju mora maksimalno angažovati, te uključiti sva svoja čula i dodatno istražiti temu o kojoj priča. Postavlja se pitanje, šta je bolji nastavni materijal? Udžbenik ili internet? Naravno da tačnog odgovora nema, ali je jedno sigurno, da je učenicima najbolji nastavni materijal onaj koji im je zanimljiv, jasan i sa kojim su familijarni. A htjeli mi to da priznamo ili ne, danas nakon što se vrate iz škole, jedna od prvih stvari koje urade jeste da uključe računar. Da se odmore, poigraju, slušaju muziku, dopisuju i tako dalje. Pa tek onda uzmu knjigu u ruke. Ako porazgovaramo sa đacima, možemo zaključiti da mnogo više vremena provedu na internetu no uz knjigu. Kako je internet uzeo maha, mi to definitivno ne možemo izmeniti. Ako nekog ne možeš pobediti, a ti mu se pridruži. Naš zadatak je da nađemo način da učenicima prenesemo znanje, pa ako već koristimo razne metode za to poput igrica u učionici, PowerPoint prezentacija, panoa i sličnog, zašto ne bismo uključili i YouTube i drugi materijal sa interneta? Ono što je bitno jeste privući pažnju učenika, a onda je i održati tokom celog predavanja. A na kraju je bitno da je učenik motivisan da to gradivo upamti i možda dodatno nauči još nešto. Kod tradicionalnog učenja javlja se problem što je ono neretko suvoparno i dosadno i jednostavno ne zagolica maštu učenika da sazna nešto o tome. Tu nastupa internet. Primjera radi, nastavnik održi lekciju, postavi neko pitanje za razmišljanje ili neki zadatak. Učenici imaju vremena da razmisle i međusobno razmene ideje, a možda i otpočnu diskusiju. Na kraju, nastavnik i učenici zajedno pogledaju neki edukativni video sa YouTube-a. Šta bismo ovime dobili? Sem što smo uključili više čula i dodatno angažovali učenike da se i sami uključe, te lično dožive ono o čemu je trenutno reč, đacima je još i održana pažnja i motivisani su da dalje uče.
te će možda, kada se vrate iz škole i sednu za sto, umesto igrice na računaru, potražiti još nešto u vezi sa datom temom. Na ovaj način znatno smo uvećali šansu da se prethodno pomenuti procenat upijenog gradiva od 95 zaista i ostvari. Svojim razvićem, internet je postao neiscrpan izvor raznih informacija. Jako bitnu ulogu igra u samoobrazovanju i učenju na daljinu. Ali i pored toga značajan je za podržavanje tradicionalne nastave. Kako se internet razvijao, tako su se razvile i baze podataka, koje su sad već gigantske, a do traženih rezultata je sve lakše doći. Internet danas predstavlja najbogatiju međunarodnu riznicu informacija. Ukratko rečeno, gotovo sve što nas zanima možemo vrlo jednostavno i brzo pronaći na internetu. Zašto onda ne bismo to iskoristili da unapredimo tradicionalnu nastavu i tako đacima pomogli da lakše upijaju gradivo i zagolicamo im maštu da i sami nastave da istražuju? Evo nekoliko primjera YouTube kanala sa edukativnim klipovima koji se mogu iskoristiti kako u samoj nastavi, tako i za samostalni rad kod kuće. Kanal nevski.edu sadrži brojne video lekcije u oblasti matematike, kako na osnovnom, tako i srednjoškolskom obrazovanju. A i stariji uzrasti se mogu podsjetiti ukoliko im zatreba. Na kanalu Geography Now mogu se naći klipovi u trajanju od 5 do 10 minuta iz oblasti geografije. Interesantno je što za svaku državu sveta izdvojeno je ono najbitnije. Informacije u vezi sa teritorijom, demografijom, religijom, infrastrukturom, istorijom zemlje, odnosima sa drugim državama, ali i neke zanimljive činjenice koje možda nikad ne bismo saznali na času u školi. Easy Languages je kanal koji pokriva osnove raznih stranih jezika. Moguće je naučiti fraze u svakodnevnom govoru, ali i nešto o kulturi naroda koji ih govore. Ovaj kanal bi mogao biti koristan prilikom učenja engleskog i drugog stranog jezika u osnovnoj i srednjoj školi, ali i na fakultetu. Derek Banas je programer koji odlično prenosi znanje iz raznih grana programiranja. Snima tutoriale rađene u raznim programskim jezicima i temeljno objašnjava proces koji treba proći kako bismo napravili neku aplikaciju ili napisali neki algoritam. Iako je kanal možda primereniji starijem uzrastu, ubacivanjem informatike i programiranja u osnovne škole povećava se ciljna grupa video tutoriala sa ovog kanala. Nešto više o platformi V3 Schools i kako se ona može iskoristiti kao dodatan materijal, između ostalog, možete saznati u sljedećoj prezentaciji. Nadam se da ste mogli da ispratite, a ukoliko imate bilo kakvo pitanje, slobodno mi se javite. Pozdrav!